Ki Te Tai Tokerau, nā te kāhui tuku kai o Te Tai Tokerau kua kotahi mai ngā iwi o te takiwā ki te tuku kai ki ngā uri maha o te rohe. Mō te roanga atu kia whakarongo atu tātou ki a Muriwai Hei. He rourou aroha, āwhina hoki, kua toro ki ngā iwi o Te Tai Tokerau. He mahi tahi tēnei nā ngā iwi o Te Tai Tokerau, i raro i te marumaru o Te Kahu o Taonui, ki te tuku i te rau aroha, i te rau āwhina ki ō tātou huanga huri noa i Te Tai Tokerau. Kei te aupēhi tonu tō tātou iwi, i te mea kātahi anō ngā tamariki e puta ki te kura, ā, hoki ki te mahi. Ā, nō reira i tēnei wā he koha kai tēnei hei awhi i ngā iwi, ā, me ngā uri o Te Tai Tokerau. Ko Hūhana Linden tētahi o ngā kaiāwhina e mahi nei i ngā mahi hei painga mō ngā uri o Te Tai Tokerau. Kua atu i te 100 ēnei o ngā pellets i puta mai i tēnei ata. E toru ngā taraka nui i puta mai i Tāmaki Makaurau, ā, mō tēnei kaupapa, ā, hei koha ki ngā iwi o Te Tai Tokerau. Kua tuituia ngā uri o Te Tai Tokerau kia mahi tahi, ā, kia wawe te tuku o ēnei raurau kai ki ngā hapū maha o te rohe. E kite ana koutou i ngā mahi e mahingia ana e ngā kaimahi mai i ngā iwi katoa puta noa Te Tai Tokerau. Ko te mea hirahira o tēnei kaupapa, kō atu i te manaaki i ō tātou huanga, ko te mahi tahi. Ko te mahi tahi a ngā iwi o Te Tai Tokerau. Heoi, he karere anō kia titia ki te ngākau. Kia manawanui e te iwi, kia manawanui e te iwi, mā roto i te mahi tahi ka kite tātou i te ora, nā reira koia tēnei. Eke ana te kōrero, nā tō raurau, nā tōku raurau, ka ora ai te rohe. Muriwai hei te karere.